Bonjour, dans cette vidéo nous allons traiter de l'effet des forces sur un avion. La difficulté pour comprendre cette notion scientifique réside essentiellement dans le fait que nous nous faisons souvent une idée trop simpliste des effets des forces. C'est pour cela que nous verrons dans un premier temps quelques principes généraux sur les effets des forces, puis ensuite nous appliquerons ce que nous avons vu au cas particulier du vol des avions. Alors donc, en tant que monsieur tout le monde, nous croyons tout savoir sur les effets des forces. On pense à premier lieu, en général, qu'une force sert à mettre en mouvement. Par exemple, le joueur agit sur la boule de pétanque et la lance. C'est très juste, mais attention. Dès que la boule de pétanque a quitté la main du joueur, il n'agit plus sur elle. Et pourtant, le mouvement ne s'interrompt pas. Monsieur tout le monde sait bien aussi qu'une force, ici lors du contact entre deux boules, peut dévier une trajectoire. Ça, c'est incontestable. Ou bien alors qu'elle peut servir à maintenir un équilibre. On peut ajouter à ces trois effets des forces un quatrième effet qui n'apparaît pas sur cet extrait d'Astérix en Corse. Une force peut déformer un objet. Nous allons maintenant en apprendre un peu plus sur le premier de ces effets. Nous l'avons dit, une force peut mettre en mouvement un objet. Mais mettre en mouvement comment? Pour préciser les choses, on étudie souvent en mécanique un mouvement bien connu, la chute libre. Voici une pomme, ce pourrait être la pomme de Newton. Lorsqu'on la libère, elle se met en mouvement. Elle chute. Mais pas n'importe comment. Déjà, on voit qu'elle chute dans la direction de son propre poids. Cette force de pesanteur agit en permanence sur tous les objets à partir du moment où ils ont une masse et les attire vers le bas. En plus, une étude précise permet de montrer que la pomme tombe en accélérant, plus précisément, tant que le poids est la seule force à agir, la pomme accélère. Vous voyez sur cette suite d'images que l'espace entre deux pommes consécutives augmente sans cesse. Pour en revenir à notre affirmation de départ selon laquelle une force peut mettre en mouvement, il serait donc plus juste de dire une force tend à accélérer un objet dans la direction où elle agit. Revenons maintenant à notre avion. Pour faire simple, commençons par considérer qu'il vole en palier. Comme la pomme, il est soumis à son poids qui a tendance à l'accélérer vers le bas, mais aussi à la portance qui a tendance, réfléchissons un peu, la portance agit vers le haut. Oui, c'est ça, donc elle a tendance à accélérer l'avion vers le haut. Pour que l'avion reste en palier, c'est-à-dire à la même hauteur, il est nécessaire que ces deux forces aient des effets qui s'annulent. Tout se passe comme si elles n'existaient pas. Faisons-les disparaître. Voilà notre avion qui évolue donc en suivant une ligne droite dans un plan horizontal. Alors selon vous, la traction est supérieure à la traînée ou inférieure à la traînée? Eh bien, l'avion étant à vitesse constante, il n'accélère pas. Il ne ralentit pas non plus. Par conséquent, nous l'avons dit, les effets de ces deux forces s'annulent. Celle qui tend à l'accélérer vers l'avant, la traction, a donc exactement la même valeur que celle qui tend à l'accélérer vers l'arrière, la traînée. Imaginons maintenant que le pilote enfonce la manette des gaz. La traction va devenir supérieure à la traînée et donc l'avion va accélérer. Pour résumer, retenez que lorsque les forces agissant sur un avion se compensent, alors son mouvement est rectiligne uniforme. Ceci reste vrai, bien sûr, si l'avion monte en ligne droite et à vitesse constante. Vous retrouverez ces notions de mécanique à l'école. En classe de seconde, vous verrez par exemple que le principe d'inertie, qui dit que lorsque les forces se compensent, l'objet est en mouvement rectiligne uniforme ou bien alors qu'il est immobile. Bon, immobile pour un avion, ça semble un peu difficile, mais là, nous en reparlerons certainement pour l'étude de l'aérostation. En classe de première et de terminale, vous verrez la deuxième loi de Newton qui fait le lien
entre l'accélération d'un mobile et les forces qui agissent sur lui. Voilà, nous en avons terminé. Pour revenir à ce qui était dit en introduction, gardez à l'esprit que ces notions ne sont pas faciles à assimiler. N'hésitez pas à revoir cette vidéo.